Tam karşımdan bir kapı açıldı. Sen kimsin bana dedi. Kapıyı kapattı. Ben de hafif sola çektim, bastım. Sonra arkadaş uçarak çıktı kapıdan. 16 ton esrar, eroin, kokain, 50'şer kilo paketler halinde. Amerikan bir DIA ajanı vardı. 2 dakika 15 saniyede gemiyi alınca şoka girmiş. Paraşütle atladık şimdi. Ben de geldim, deklanşörü bir çektim. Paraşüt açılmıyor. Ben düşmeye devam ediyorum. İnsanları seçmeye başladım. Gittikçe yer yaklaşıyor. Zaman bitiyor. Yani. Direkt Cumhurbaşkanı'na doğru giden bitim. Ya dedim tamam artık. Her şeyi denedim, olmuyor. Yapacak bir şey yok dedim. Bir şeyi kızdırıyoruz. Onu vücuduna basıyormuş gibi ama ete basıyoruz. Etin yanık kokusunu duyuyor. Ağlama patikası diye bir yer var SAT kursunda. Orada ağlamayan SAT yok. Dipten ben denizaltından çıkıyorum, işimi yapıyorum, tekrar denizaltının içine giriyorum, dönüyorum. Birisini kaçırmam gerekiyorsa, bir operasyon yapmam gerekiyorsa adamı da alıyorum, adamı da getiriyorum. Balina kurtarma operasyonu vardı. Balinanın teki balıkçı ağına takılmış. Bunu kim yapar? SAT'lar cesaretli, balinadan tırsmaz. Git sen ağa kes, balina kurtar yani. Adam bir tane botla geliyor, bir tane roket atıyor sana. Sen roketi tüfekle vurman gerekiyor. Biz de mesela dalış yaptığımız fener falan kullanmıyoruz. Dışarıda kar var, ben suyun altındayım yani. Her yerdesin yani, her şey yapıyorsun. Bir arkadaşımızı şehit vermiştik. Eşine haber verme görevini bana verdiler. Hayatımda aldığım en zor görev. İman gücü çok önemli. İnsanın bir ülkesini savunması çok önemli. Yürekten bir işi yapabilmesi güç veriyor insana. Sizi tanıyalım. Ben emekli SAT Komandosu Bülent Kuru. 89 mezunuyum astsubay olarak. 91'de SAT'a girdim. 2012'ye kadar SAT'ta çalıştım. Emekli olmak da zor bir karardı aslında. Emekli olduktan sonra 3 sene falan ticari gemilerimizi korsanlardan korumak için Somali'de gemi güvenliği yaptım. Kafamda hep olan bir şey vardı işte. Airsat Akademi diye bir yer, böyle bir oluşum vardı. Buradaki askerdeki tecrübelerimi sivillere aktarabilmek, onlarla beraber bir şeyler paylaşmak, onlara bir şeyler öğretebilmek gibi bir fikir vardı aklımda. Onun için de Airsat Akademi, yani burayı kurdum. Yaklaşık bir 9 senedir de burada devam ediyorum. Hocam kaç yıl SAT komando görevini yaptınız? 21-22 senelik bir görevim oldu. 9 senesi eğitim kadrolarında geçti. Diğerleri de timlerde geçti. Tabii insanın sevdiği işi yaparak emekli olması güzel bir şey. Ondan sonra da her güzel şeyin bittiği gibi sattık da bitti. Hocam SAT komandosu ne görev yapar? SAT komandosunun şöyle bir özelliği var. Denizde, karada, havada operasyon yapabilecek güçte bir birliğiz. Verilen her türlü görevi yapabilecek ve başarabilecek kapasitede eğitimli kişilerden kurulmuş bir birlik. Yani bu görevler keşif istihbarattan tutun da baskın sabotaja kadar birçok görev yapabilecek özellikle personelden kurulmuş bir birlik. SAT komandosu olma süreciniz nasıl başladı ve bu mesleği seçmenizde ne etkili oldu? Fotoğrafları basmışlar, ağzında bir kurbağa var, kafasına bir bandana bağlamış. SAT'lar ne yer ne içer falan diye bir yazı, böyle başlıkla. Çok etkilendim ve ben SAT olmam lazım dedim. Birdenbire nasıl derler, hani kanım kaynadı mı diyeyim. Babam da askerdi benim. Allah rahmetli anıyorum. Yakın bir zaman içinde 12 Mayıs'ta babamı kaybettim. Zaten bu mesleği bana sevdiren, vatan sevgisini, millet sevgisini, bayrak sevgisini bana aşılayan insanı kaybettim. Allah rahmet eylesin, rahmetle anıyorum. Tüm babaları kaybedenlere burada selam olsun. Hepsine Allah rahmet eylesin. Ben Tuzla'da yaşıyorum o zaman. Babam orada görevli. Tuzla jip fabrikasında. Sonra da benim hocam olan Ümit Hoca da Tuzla'da yaşıyor. İsmini de veriyorum buradan, Ümit Hocam. Ona da selamlar olsun. Onunla tanıştım. Ona sordum SAT nasıl olunuyor falan. Biz genelde böyle bir şey vardır. SAT kursu anlatılmaz, yaşanır. Gel yaşa dedi. Ben o zaman sivilim yani işte. Bunun yolunu öğren. Ya harp okuluna girmem lazım, ya astsubay okuluna girmem, deniz astsubayı olmam lazım veya deniz subayı olmam lazım. Ben de astsubay okuluna girdim. Oraya giriş amacım da SAT olmaktı zaten. Allah'a şükür kursu başardım. Zorlu bir süreci geçtim. Ama zaten gemiden ayrılırken de şöyle bir şey söyledim yani. Bir motto oluşturdum kendime. Ya buraya dönersem sadece tabutla dönerim dedim. Başka bir türlü dönmem. O şekilde ayrıldım, görev yaptım gemiden. SAT olduğum için de çok mutlu ve gururluyum yani. SAT'a seçildiğinizde kaç yaşındaydınız? 21 yaşındaydım. Orada zaten şimdi SAT'a ilk önce sağlık muayenesinden geçiyorsun. Bu sağlık muayene aşamasını geçtikten sonra fiziksel performans testi var. İşte bu testler koşu oluyor, yüzme oluyor, dalış oluyor.
yüksekten atlama oluyor. Biz paraşütle atladığımız için insanların yükseklik korkusu var mı bunu test etmek için. Bunları da başarıyla geçerseniz bir kısım daha var. İşte başarıyla geçenler bir sıralama yapılıyor. Oradan deniz kuvvetlerine gidiyor. Deniz kuvvetleri şöyle bir şey yapabiliyor. Tevfik etmiyor yani atamıyor SAT kursuna, göndermiyor. Diyor ki mesela ben seyir astsubayıydım. Diyor ki bu sene benim diyor seyir astsubaya ihtiyacım var diyor. Göndermiyorum diyor. Donanmada ihtiyacım var diyor. SAT'a göndermiyorum diyor. Orayı da geçtik Allah'a şükür. Zaten tabii bunları geçmek işin başlangıcı. Asıl önemli olan kursta ne yapacaksın yani. Kursun oranı hep %50'nin altındadır yani. %35'ler falandır. Yani 100 kişi başlarsa söylediğim 35 kişi anca bitirebilir. Bu aşamaları geçtikten sonra en zorlu aşama olan o bir senelik o kurs periyodunu geçmeniz gerekiyor. Peki bu eğitim sürecinde en zorlu aşamalar hangisi oluyor? Mesela biraz önce bahsetmiştiniz ya, zorlu eğitimler. Ya şimdi SAT kursunda bitirenle bitirmeyen arasındaki fark nedir biliyor musunuz? Fiziksel olarak bitirenler ayrılanlardan fiziksel olarak çok üstün değil. Aslında mental olarak üstün. Ne kadar hazır geldiğinize bağlı. Kafayı ne kadar oraya hazırladığınıza bağlı. Fiziksel tabii ki bir şey gerekiyor. İşte girdiğinizde 20 şınav çekerken 120 şınavla mezun olabilirsiniz. Bu fiziksel bir gelişim. Bunu sağlayabiliyorsunuz. Ama mental olarak oraya hazır gelmediyseniz zaten o 20 şınavdan 30 şınav bile göremiyorsunuz. O 120'lere 200'lü şınavlara ulaşamıyorsunuz yani. Önemli olan o mental olarak o şeyi aşabilmek. Dünyanın en zor kurslarından bir tanesi zaten. Hem sizi fiziksel olarak zorluyorlar hem de mental olarak zorluyorlar. Psikolojik baskı yani mental baskı, psikolojik baskı çok daha fazla fiziksel baskıdan. Hep şunu söylüyorum, bir sınır noktası var. O sınıra kimse gelmiyor zaten, tamam mı? Senin normal hayatta ya ne kadar spor yaparsan yap, o sınıra gelmek önemli. SAT kursunda ne yapıyoruz? Biz adamı o sınıra getiriyoruz, hatta o sınırın üzerine çıkartıyoruz. O eşiği atlatıyoruz. İşte o eşiği atlayabilenler mezun oluyor. Bunun için fiziksel bir şeyde tabii zorluk çok önemli. En önemlisi mental olarak, kafa olarak hazır olmak önemli. Çok güzel. Peki birkaç örnek verebilir misiniz hocam? SAT kursu benim için aslında çok kolay geçmedi. Biraz zor geçti. Aldığım cezalardan bir tanesini bahsedeyim ben size. Bir kamp yeri oluşturduk. İşte biz ona sınırlı müdafaa bölgesi diyoruz. Orada bir yemek yeme şeyimiz var işte. Ekmek arası bir şey verdiler. Yiyoruz onu. Ben SAT kursuna girdiğimde 60 kiloydum. 75 kilo kurstan mezun oldum. Yemeği yiyorum bana fazla geldi yarım ekmek. Bir de Salih diye bir arkadaşım var benim. Devre arkadaşım. Ona da selamlar olsun. O da böyle 2 metre falan. Tamam mı bir arkadaşımız. O yemiş bitirmiş dedik. Ben yemedim şimdi. Aramızda da şöyle bir 2 metrelik falan bir mesafe var işte oturmuşuz. Yemiyorsan bana ver falan dedi. Al lan dedim. Ekmeği attım. Kalkıp uzanmadım yani. Yorulmuşum ya. Ekmeği fırlattım şimdi. O sırada hoca gördü. Ne yaptın sen dedi. Kalk dedi ekmeği al dedi. Kalktım şimdi yürürken orada çadır kazıkları falan var. Ayağım bir kazığa takıldı. Ben kazığa bir küfür salladım. Yani o hoca kendisine küfür ettim falan sanıyor herhalde. Öyle düşündü. Bir şey demedim. Ne söyledin dedi. Kazığa küfür ettim dedim. Git dedi kazıktan özür dile dedi. Şimdi lan kazıktan nasıl özür dilenir? Kazıktan özür dileyeceğim de nasıl kazıktan özür dileyeceğim? Özür dilerim kazık dedim tamam mı? Yok öyle olmaz dedi. Diz çök kazın önüne dedi. Diz çöktüm. Ey kazık sana küfür ettim bana yazık. Bunu defalarca söyletti bana. Defalarca. İşte bu aslında şeye giriyor. Psikolojik baskıya giriyor. Ben şimdi kazını da falan deyip ayağa kalkıp kursu bırakabilirim yani. Mental olarak, kafa olarak hazır olmasam. Ben kazığa defalarca özür dedim. Ey kazık sana küfür ettim bana yazık. Ey kazık sana küfür ettim bana yazık. Sonra dedi kazığı al dedi. Ben eğildim. İşte elimle zaten bir önündeyim ya. Elimle kazığı almaya çalışıyorum. Hayır dedi ağzınla al dedi. Ağzımla çıkarttım kazığı. Sonra dedi bu ey kazık sana küfür ettim yazık diye koşmaya başlıyorsun dedi. Ben şimdi biraz da iyi koşuyordum. Bana cezaları genelde koşma cezası veriyorlardı. Ben şimdi bir böyle kampın bir başından bir başına koşuyorum. Ey kazık sana küfür ettim bana yazık. Bu böyle herhalde takriben 1 saat falan sürdü yani. Sonra dedi git kazığı yerine tak dedi. Kazığı çıkarttım yere taktım. Şimdi git otur dedi. İşte psikolojik baskı bu. Bir de şey vardı hocam bu ütü ve et mevzusu var. Ya kursta uçan tekme atabilirsiniz kurs yere. Tekme vurabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. 1. Ne yapamazsınız? Küfür edemezsiniz. 2. Tokat atamazsınız. Kursiyeri fiziksel olarak aşağılayacak bir şey yapamazsınız. Biz mesela ne yapıyoruz? Sorguya mukavemet diye eğitimlerimiz var. Sorgulama eğitimlerimiz var. Orada ne yapıyoruz mesela? Şimdi bir tanesini alıyoruz, diğerinin gözü bağlı. İşte bir şey kızdırıyoruz, onu vücuduna basıyormuş gibi ama ete basıyoruz. O kokuyu duyuyor. Etin yanık kokusunu duyuyor. Adamındaki düşünce şu. Ulan arkadaşı diyor bastılar diyor. Ne yapıyoruz? Onu gerçeklik duygusundan arındırıyoruz. Gerçekliğin dışına çalışıyoruz. Yani şunu söyleyemiyor kursiyer. Ya bunlar zaten hoca ne yapabilirler ki bize bir şey yapamam. Ama o gerçeklikten uzaklaştırarak onları bunların yapabileceğimizi diyoruz ama yapmıyoruz yani. Gidip de adama vücuduna ütü diyelim kızdırıp ütüyü basmıyoruz.
Sorgula diyoruz, konuşturma iğnesi diyoruz. Mesela oradan doktora söylüyoruz, C vitamini falan ne varsa çekiyoruz. Konuşma iğnesi vurduk, konuşacaksın falan. Aslında alakası yok. C vitamini bilmem ne, Nova ağrı kesici falan vurmuşuz. Zaten ihtiyacı var. Ama adamı o duygudan çıkartmaya çalışıyoruz. Gerçeklik duygusunu adamı terk ettirmeye çalışıyoruz. Konuşan da oluyor değil mi hocam? Tabii oluyor konuşan. Şimdi zaten şöyle bir şey var. Yani sorguda da konuşman gereken şeyler var. Konuşmaman gereken şeyler var. Hep susup sessiz kalamazsın. Bizdeki birinci amaç şu arkadaşlar. Her zaman hayatta kalma. Hayatta kal, geri dön, savaşmaya devam et. Ölürsen benim kimseye bir faydam yok ki. Ben konuşmuşum, adam sıktı bana bir tane, vurdu beni, gittim. Faydam var mı? Yok. Ne vatana faydam var, ne bir kimseye faydam var. Bir şey yok. Ama ben ne yapıyorum? Hayatta kalmaya çalışıyorum. Hayatta kalmak demek de şu demek değil tabii ki. Burada yanlış anlamasın. Arkadaşlarımı satmak, vatanı satmak, bilgileri satmak değil. Onları oyalayıp en kısa sürede oradan kaçıp kurtulup tekrar savaşmaya devam etmek. Mantık bunun üzerine kurulmuş. Hiç böyle bir şey yaşadınız mı hocam? Yok, gerçekte böyle bir esaret durumu yaşamadım. Ama diyorum ya, bizim eğitimlerimiz tabii ki hep gerçeğe yakın olduğu için bunu zaten hem kursiyerken bize yaşattılar, hem biz hocayken kursiyere yaşattık. Biz eğitimlerimizi gerçeğe çok yakın yapıyoruz. SAT kursundayken de böyle yapıyoruz. Timlere çıktığımız zaman tim eğitimlerimizle de böyle yapıyoruz. Gerçeğe yakın eğitim simülasyonları düzenliyoruz. İşte burada da biz şu alanda bir özel bir program yaptık TRT'ye. Şimdi bizim şöyle bir şeyimiz var mesela. Ağlama patikası diye bir yer var SAT kursunda, cehennem haftasında. Orada ağlamayan SAT yok. Herkes ağlar. Aynısını burada sivilden gelen vatandaşlara yaptım. Sporcular diyelim. Şu tepeyi çıktılar. Herkes bekliyor, kamera ekibi falan. Orada ben yönetmene söyledim. Dedim, burada bitti diyeceğim ama buraya dikkat edin dedim. Yani burada herkes ağlayacak dedim. Ya hocam niye ağlasınlar falan filan. Bayağı bir, ama burada hiç bıraktırmadan götürüyorsun botları. Hiç, o patikanın özelliği, botu yere indiremiyorsun. Aynı şekilde hiç yere indirmeden çıkartman lazım. Geldik işte, tamam bitti arkadaşlar dedim. Kollarımı açtım. Sarıldım. Hepsi bana sarıldı. Nasıl ağlıyorlar biliyor musun? Hüngür hüngür ağlıyorlar. Yönetmen şaşırdı. Ben de bir ara dedim, bundan acaba devam etmesem mi? Ondan sonra hocamız oradan, üyelerden bir düdük, bizim vatan düdüğümüz var. Bir uzun, üç kısa. Bu düdüğü çaldığı zaman bütün kursiyer oraya gider. Vatan düdüğümü çaldım, şok oldular. Oradan yaklaşık 4-5 kilometre sürünerek buraya getirdim sonra. Her SAT ağlıyor. Ağlamayan SAT yok. O ağlama patikası benim için çok zor geçti yani. Ben kursu çok zor bitirdim. SAT kursu benim için kolay geçmedi. Ben biraz sinirli bir adamım. Damar derlerdi bana. Hatta benim SAT kursumu bitirdiğime şaşırdı insanlar. Nasıl kendini törpüleyebildim bunu falan diye. Bazı yerlerde kaçırdığım zamanlar oldu. Yine bu cehennem haftasında işte kursiyerleri rahatlatmak için işte çuval yarışı, yumurta taşıma yarışı, yakan top oynatmak falan, bunun gibi şeyler yaptırıyoruz ki uyumasınlar. Fiziksel olarak zaten çok zorladığımız için böyle aralara bazı şeyler serpiştiriyoruz ki biraz onları rahatlatalım diye. Ekmeğe verdiğim arkadaş var ya, bizim takım kaybetti, onların takım kazandı. Herkes bir adam aldı, bana da o kaldı. Şimdi ben diyorum ya, o zaman 60 kilo falanım. Adama bir baktım, herif dev gibi, tamam mı? Sırtım alıp taşımam lazım. Bir ara bizim orada kafa gitmiş, elim kopmuş benim. Hoca geldi şimdi, kolumu tuttu şöyle şuradan. Şöyle tuttu kolumu. Taşısan adamı dedi. Bir adama baktım. Ben de şöyle kolumu çekince şöyle kaldık hocayla. Kafa pozisyonu gibi kaldık böyle. Niye taşımıyorsun adamı falan. Tabii biz iş işten geçti. Biz o hareketi yaptık ya. Bittik. Bizi yazdılar kara tahtaya. Ben aldım adamı, taşıdım da ama çok geç kaldık yani. Normalde geldiğimiz zaman o patikaya herkesin sırt çantası vardır sırtında. Sırt çantalarını botun içine attırırlar. Kursu bırakmasını istediğin kişinin sırt çantasını sırtında bırakırlar. Onlardan bir tanesi de bendim. Sırt çantası benim sırtımdaydı. Eski böyle metal sırt çantaları vardır. Şimdiki gibi değil ki o çantalar tabii. O çantayla ben botun altına giremiyorum. Ben botun sol önündeyim. Sağ önünde bir arkadaş var. Ben şimdi tam altına giremeyince bütün yük ona biniyor. Tamam mı, sağ tarafa? O bağırıyor işte. Boynum lan oğlum, bağırma diyorum lan, sus, bağırınca bana vuruyorlar. Böyle patikayı çıkıyorsun ya, bu tarafı, sol taraf uçurum. Ben de soldayım. Geliyor bana bir vuruyor hoca. Ben uçurumdan yuvarlanarak gidiyorum aşağıya. Bayağı bir gidiyorum aşağıya. Zaten fiziksel olarak bitmişim. Kendimi toparlayamıyorum. Ufak bir temasta gidiyorum yani. Aşağı doğru yuvarlanıyorum. 4 elde tekrar çıkıyorum, botun altına giriyorum. Tekrar vuruyor, ben tekrar yuvarlanıyorum falan. Dede hocamız vardı. Allah rahmet eylesin. Beni çekti aldı botun içinden. Bir kolumdan Dede Hoca tutuyor. Bir kolumdan da Hasan'la Deniz tutuyor. Çekiyorlar beni, çekiştiriyorlar. Dede Hoca bottan çıkıyor. Onlar bota geri çekmeye çalışıyor beni. Ben de kafada şey var işte. Falan diyorum, buradan bırakırım. Tatile giderim. Bir Antalya tatili yaparım falan böyle. Kafa onlarda bulanmaya başladı, tamam mı? Sonra ben arkadaşların elinde kaldım. Orada tabii kafayı toparladık hemen. Tekrar botun altına girdik. Hocalar birilerini sevmiyor muhabbeti değil. Şimdi tabii sonradan anlıyorsun onu. Oradaki herkesi seviyor hocalar. Ama birilerinin üzerine yükleniyoruz. Yani bazı açıklar gördüğümüzde insanlar açıklarını veriyor. Bu da çok önemli bir şey. Hiçbir zaman açıklarını kimseye belli etmeyeceksin. Her konuda. Kulağıma eğildi. Bugün bırakmıyorsun dedi. Ve ben kursu bırakmadım. O da benim dönüm noktam oldu ve kursu bitirdim. O hocamın o sözü, derler ya işte, hiç beklemediğin anda orada bana o yardım eli uzandı. O söz beni buralara kadar getirdi yani. Hocam en komik göreviniz neydi?
balina kurtarma operasyonu vardı. Komikti benim için yani. Marmaris açıklarında balinanın teki balıkçı ağına takılmış. Bunu kim yapar? İşte yüzme biliyorlar, dalmayı biliyorlar. Satlar, cesaretli, balinadan tırsmaz. Git sen ağa kes, diye balina kurtar. Yani bu benim işim değil ki. Ama biz bunu da yaptık, yapıyoruz yani. Yaptık da. Sonra işte o helikopter platformuna gidip füze beklemek tüfekle. Biraz komikti yani bizim için. Gemi geçiyor ya mesela Boğazlardan mesela Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçiyoruz. Asimetrik ve simetrik tesisler var. Yani şimdi ne oluyor? Adam bir tane botla mesela geliyor oradan mesela karadan bir tane roket atıyor sana. Veya bot da geliyor sana saldırıyor. Hadi bot da geliyorsa anlayabiliyorum bir kısmını da yine geminin makine tüfeği falan var da roket atıyorsun mesela. Sen roketi tüfekle vurman gerekiyor gelen roketi falan. Bu biraz komik yani. Oradan Boğaz geçişinde seni şeye koyuyor mesela. Cebeli Tarık'tan geçerken seni geminin güvertesine koyuyor ki gelen roketleri vur diye yani. Böyle emir demiri kesiyor yapıyorsun yani. Göreviniz sırasında hayatınızı tehdit eden bir durumda nasıl başa çıktınız? Sat görevinde birçok kez hayatın tehlikeye giriyor. Ben birçok kez gördüm. O film şeridinde gerçekten de öyleymiş yani. Çat anneni görüyorsun, karını görüyorsun, çocuğunu görüyorsun. Kardeşlerin çıt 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 gözünün önünden geçiyor. Bunu defalarca yaşıyorsun. Ama bunu nasıl önlüyorsun? Bunun önüne geçmenin yöntemi şu. Ne kadar düzgün ve gerçeğe yakın eğitim yaparsan bunu eğitimle yenebiliyorsun. Mesela biz paraşüt eğitimlerinde adamları alıyoruz. Bize de aynısını yaptılar. Defalarca emergency, acil durum eğitimini çalıştırıyoruz. İşte emergency paraşüt etme çalıştırıyorsun. Paraşütte emergency sınavı var. 98 alırsan seni uçağa çıkartmıyor adam. 100 alman lazım. 99.9 alamazsın. 100 alacaksın. 100 alırsan uçağa çıkıyorsun. Ve yerde o kadar çok çalışıyorsun ki bunu. Artık sende refleks haline geliyor. Yine paraşütten bir örnek vereyim. En basiti atıyorum sağa dönmek için. Ne yapmam lazım? Hafifçe sağ elimi hava filesini tutmam lazım. Tamam mı? Şöyle. Şimdi ilk acemilik senesinde tabii bunu fazla sert basıyorsun. Ters dönüyorsun. Veya da ne yapmam lazım? Sağ ayağımı çekmem lazım. Veya da bilimden bir hareket yapmam lazım. Şimdi bunu öğrenene kadar defalarca onu yapıyorsun olmuyor. Dönüyorsun ters diye. Onu yapıyorum hızlı dönüyor falan filan. Ama işi öğrendikten sonra refleks oluyor. Şöyle bir şey yapıyorsun. Düşüyorum. Sağa dönmem gerekiyor. Sadece beyinden. Sağa döneceğim diyorsun, çat sağa dönüyorsun. Ama ayağını mı kullandın, elimi mi kullandın, belimi mi kullandın hiç bilmiyorum. Refleks yapıyor. Bir çatışma ortamında da aynı şey. Sen adamla çatışıyorsun. Eğer onun eğitimini gerçekten aldıysan ne zaman şarjör değiştiğini, ne zaman yapacağını yapmak için zorlanmıyorsun. Çıt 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 hemen oluyor. Adrenalin denen şey var ya işte o senin kafayı 2 kat daha hızlı çalıştırıyor. Ama bunu herkes için hızlı çalıştırıyor. Ama sen bunun eğitimini almasan hızlı çalıştırırsan ne olacak ki? Ne yapacağını bilmiyorsun. Ama benim farkım ben ne yapacağımı biliyorum. Bildiğim için de o tür durumlardan kurtulabiliyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Profesyonellik ne aslında? Profesyonel asker mesela diyoruz ya. Bir özel kuvvetler profesyonel, SAT profesyonel, işte polis hareket profesyonel tamam mı? Profesyonellik ne demek? Profesyonellik şu demek. Korkuyla baş edebilen, korkusunu kontrol edebilen demek. Biraz önce söyledim ya herkesin çoluğu var, çocuğu var. Herkesin bir hayatı var. Biz de asker olarak özel kuvvetçi olsun, polis özel olsun, SAT olsun etten kemikteniz yani neticede. Bize de bir kurşun gelse ölüyoruz. Şimdi adam sana şu diyor ki şuradaki terörist var oraya gir diyor. Sen oraya girmeme gibi bir lüksün yok yani. Korkmuyor musun? Tabii ki korkuyorsun. Herkes yaşamak istiyor yani. Şu anda bir ölüm yatağında bir adama git, ölmek mi istiyorsun yaşamak? Birçoğu yaşamak isterim der yani tamam mı? Tabii ki herkes yaşamak istiyor. Tabii ki bir şey var yani. Ama ne yapıyorsun? Ben profesyonelim, korkumu kontrol edebiliyorum. Korkumu kontrol edebilmek için ne yapmam lazım? İyi eğitilmem lazım. İyi eğitim almam lazım. İyi teşhisatımın olması lazım. Sadece korkuyu kontrol ediyor. Kara düzen gidersen o da kötü. O cesaret de seni bir yere götürüyor. Yani şey var ya işte cesaretle aptallık arasında ince bir çizgi var diyor tamam mı? O çizgiyi geçmemek lazım aslında. İnsanlar hep merak ediyor yani. Evet su altında savaşabilen, işte havada, karada vesaire. Şöyle su altında savaşmak diye bir şey yok aslında. Şöyle bir şey var. Şimdi neden su altında gidebiliyorsun? Su altındaki bir kapalı devre cihazı kullanıyoruz mesela. Kapalı devre cihazıyla ben 2,5 saat su altında yüzüyorum. Şöyle bir ortalama şey yapalım. Biz suyu altında 100 metreyi 3 dakikada yüzüyoruz. Buna göre hesaplayın. Yani ben 2,5 saatte ne kadar kilometre gidebilirim? Biz bunu bir yere intikal olacak. Mesela bir baskın yapacağız. Bir baskın yaparken eğer birlik kıyı birliği ise o zaman sessizce gitmemiz lazım. Kapalı devre cihazını kullanıyoruz. İçeride bir yerse bu paraşütü kullanıyoruz. Şimdi paraşütte 2 tane yöntem var. Bir yüksek irtifa, yüksek açış var ve yüksek irtifa, alçak açış var. Mesela ben şöyle bir şey yapabiliyorum. Paraşütle İzmir'den üzerinden atlıyorum. Bir Yunan adasına paraşütle gidebiliyorum. Bu paraşütü bir intikal olarak cihaz olarak kullanıyorum. Veya da bir hedef noktasına atlıyorum. 25.000 fitten çıkıyorum. 4.000 fite kadar düşüyorum. Bunu emergency savaş durumunda bunu daha da aşağı çekebilirim. Riskleri göze alarak. Pat birliğin üzerinde açıyorum. Çat diye o birliğe iniyorum gibi. İşte helikopter var. Helikopteri niye kullanıyorum? Helikopter bir intikal cihazı olarak kullanıyorum. Face drop yapabiliyorum. Repelling yapabiliyorum. Bunu baskınlarda kullanıyorum. Ya hep helikopterden yine paraşütle atlayabiliyorum.
Veya ne bileyim işte bir denizde gitmişim, bir deniz operasyonu yapmışım. Helikopter gelmiş, bir tane şeytan çağrımı atmış, beni toplayabiliyor. Helikoptere toplayıp da binebiliyorum. Veya işte bir bot, avcı bot gelmiş veya hücum bot gelmiş, yanaşmış. Ben hücum batış durmadan 10 knot, 15 knot'ta giderken yanına bir tane IBS dediğimiz bir bot bağlıyoruz. İşte ona kolumu takıp Snare'la binebiliyorum. Bir sürü özellikleri bu şekilde kullanabiliyorum. Bütün şeyleri mesela denizaltı. Denizaltı dalıyor. Dipten ben denizaltıdan çıkıyorum. İşimi yapıyorum. Tekrar dönüp denizaltının içine girip denizaltı hiç satış yapmadan, kendini hiç göstermeden tekrar denizaltının içine giriyorum, dönüyorum. Birisini kaçırmam gerekiyorsa, bir operasyon yapmam gerekiyorsa adamı da alıyorum, adamı da getiriyorum aşağıya. Görev sırasında karşılaştığınız en büyük zorluk neydi? Ben sevdiğim için yaptığım hiçbir şey zor gelmedi. Gerçekten severek yaptım. Bu zaten hani başka bir şey için yapılacak bir şey değil. İstekli ve gönüllü, severek yapılabilecek bir iş. Bu ne parası için yapılabilir, ne pulu için yapılabilir. Zorluk, tamam mı? Zorluk, her türlü zorluk yaşıyorsun yani. Suya giriyorsun, üşüyorsun, mermin de bitiyor, o da oluyor, bu da oluyor. Her şey oluyor. Ama buradaki şey şu, adanmışlık. Aidet, oraya ait olmak, SAT'a ait olmak, o birliğe ait olmak, işte bu vatana, bayrağa ait olmak. Sana bunları yaptıran zaten bu. Bunun haricinde sana milyonları versen bu iş yapılamaz. Adam orada yatıyor, sen gecenin bir karanlığında suyun altındasın. Biz de mesela dalış yaptığımız fener falan kullanmıyoruz. Allah Allah. Tabii. Gece fener kullanmıyoruz biz. Öyle bir şey yok yani. Gece fener kullansam ben buradayım diye bağırırım. Dalıyorum, yatıyorum. Bu mevsim hiç değişmiyor. Yaz, kış, dışarıda kar var, ben suyun altındayım yani. Her yerdesin yani. Her şey yapıyorsun. İnsanlar denemeyeceği, yapmayacağı şeyleri yapıyorsun. Paraşüt atlıyorsun mesela. Paraşütte bir anım var. 30 Ağustos falan biz tören atlayışlarına gidiyorduk. İşte seçiyorlar her birlikten. Bizden var. Özel kuvvetlerden geliyor. Havacılardan geliyor. Bir silahlı kuvvetler takımı gibi bir şey oluşuyor. Cumhurbaşkanı orada. Biz hipodrom var ya, hipodroma atlıyoruz. Ben de full teçhizatla atlıyorum yani işte. Sırt çantası, silah, oksijen maskesi. Böyle bir atlayış yapıyoruz. Atladık şimdi. İşte way off diyoruz. Öndeki işaret veriyor en önce atlayan. Herkes pat pat paraşütlerini patlatıyor. Böyle bir es çizerek geliyoruz hat halinde. Yani herkes sırayla kademeli kademeli böyle. Kademe oluşturma diyoruz ona. İşte bir paraşütü bu da ben onun üzerinde tık tık tık. Böyle güzel bir görselle geliyoruz, dönüyoruz. Cumhurbaşkanımızın önünden iniyoruz. Öyle bir atlayış. Çıktık işte way off verdiler. Ben de geldim deklanşörü bir çektim. Paraşüt açılmıyor. Ben düşmeye devam ediyorum, tamam. Ulan düşüyorum şimdi. Hani orada uygulaman gereken prosedürler var. Ne yapıyorum işte, kolunu uzatıyorsun biraz. Yani pozisyonu biraz bozulsun, dikileyim falan. Kolumu uzatıyorum, yok. Onu yapıyorum, yok. Açılmıyor. Bir de şimdi teçhizatlı, silahlı, maskeli. Ulan yedek de açmak istemiyorum. Normalde o uygulamam gereken prosedür. Açtım, olmadı, denemeyeceğim. Hemen pomponu çekeceğim. Hop, yedek paraşüt gidecek, ana paraşüt açacak ama ana paraşüt açılırsa ben o ritüelin içinde olamayacağım yani. O sahnenin içine giremeyeceğim, tamam mı? Ulan diyorum nasıl olur lan falan, uğraşıyorum, olmuyor, açılmıyor. Dirsek vurmaman lazım. Dirsek vurduğun zaman yedek paraşütün deklanşörünün girdiği yerden de açılabilir, tamam mı? Bize söylenen, eğitimlerde hep öğrendiğimiz şey. Ben ona rağmen dirsekleri de geçiriyorum. Yani açılsın yeter ki diye. Açılmıyor. İnsanları seçmeye başladım ben. Gittikçe yer yaklaşıyor. Zaman bitiyor yani. Artık emergency'ye, ana paraşütten kurtulmam lazım. Yedeğe geçmem lazım. Onun da bir zamanı var yani. Ya dedim tamam artık. Her şeyi denedim, olmuyor. Yapacak bir şey yok dedim. Şöyle elimi bir attım pompona. Yıkıldım hafif böyle atınca. Yıkılınca pat etti paraşüt. Hemen elimi çektim pompondan. Hemen tabii açıldı paraşüt, bir baktım bizim ekip es çiziyor. Ben onlar buradaysa ben şu tarafta bir yere gitmişim yani, boğuşuyorum. Orada boğuşurken açılmışım. Hemen tırmandım, slider vardır paraşütü böyle bir yere atatan. Onu alırsan paraşüt daha hızlı gider. Hemen tırmandım, slider aldım, koynuma soktum. Ya, es çizmek yok. Ben direkt Cumhurbaşkanı'na doğru giden bir tip. Yaklaştım onlara. Araya sıkıştım, girdim. İndim mesela, tamam mı? Aslında işte orada risk aldım yani. Hep başarmak. Bizim SAT kursunda aldığımız şöyle bir şey var. Ben kaybedemem. Ben kaybetmek diye benim kitabımda bir şey yok. Ya bu sadece bende değil, bütün SAT'larda böyle. Kaybedemezsin. Çünkü ben kazanmak için eğitilmişim. Kazan, kaybetme. SAT komandoları çılgın mı olurlar? Özel birim dediğin zaman zaten ben de o şeye katılıyorum. Biraz uçuk olmak lazım. Ama bu uçukluk şöyle bir şey değil. Bazılarında şu çok abartı oluyor mesela. Uçuksun, operasyon anında, görev anında tamam uçuk ol. Ama geri geldiğin zaman da uçukluğu devam ettiremezsin. Normal hayatına yansıtamazsın mesela. Normal hayatına yansıttığı zaman bu başka bir şey oluyor. İşte o zaman hani işte bu Vietnam'dan dönen askerler gibi pozisyona düşüyorsun. Anlatabildim mi? Onu kendi sivil hayatına yansıtmaman lazım. Onu yansıtacağın taraf görevin için. Görev için uçuk ol. Ama bu tarafa geldiğin zaman artık sivil hayata döndüğün zaman o uçukluk yok. Ağır taşı kimse yerinden kaldıramaz diye bir laf var, tamam mı? Ağır olacaksın abi bu tarafta. O tarafta çılgın, uçuk ama bu tarafa geldiği zaman ağır. Zaten yalandan bir şey atmana gerek yok. Ben mesela şimdi biz gemiye gidiyoruz. Gemide çocuklar soruyor bize. Abi diyor, araziye nasıl tıraş oluyorsunuz diyor.
Ya işte bıçakla diyor. Ya lan neyle bıçak? Arazide tıraş olmuyorum. Niye? Tamam mı şimdi? İşte bıçakla tıraş olmuyorum. Bıçakla tıraş oluyoruz. Hatta diyor arkadaşımın bıçağını alıyorum, üst üste koyuyorum. Çift bıçak oluyor falan. Adam bunu yiyor şimdi yani, tamam mı? Ben oradayım abi. Araziyim artık yani. Yemeğimi yerim, üstüme elime sürerim. Kalkarım, bu kadar basit. Hijyen aramam zaten. Orada öyle bir şey yapamam. İşte diyorum ya, biz buradaki mesela Airsat Akademik'te amaçlarımızdan birisi de insanları konfor alanından çıkartmak. Sen çok iyi bir atıcı olabilirsin. Çok iyi bir vücudun olabilir. Çok iyi bir dövüşçü olabilirsin. Ama hiç hayatın boyunca konfor alanından çıkmadıysan bir savaş ortamında başarısız olursun. Çünkü sen hiç konfor alanını terk etmemişsin. Bütün gün gitmişsin evinde sıcak kahve, oturmuşsun, çay içmişsin, çorba içmişsin. Hiç pislikle, çamurla, onunla bununla haşır neşir olmamışsın. Adam çok iyi atıcı, şuraya geliyor, atı yapıyor, arı geliyor, yapıyor. Sen arıdan korkuyorsan nasıl arazide yaşayacaksın? Yaşayamazsın yani. Yani bastım ayağımı sileyim çamurun. Yok abi, öyle bir dünya yok yani, bitti artık. Yani biz burada bunu sağlamaya çalışıyoruz. İşte konfor alanından insanları biraz çıkarmak, konfor alanını terk etsin. Ben şimdi buradan gideceğim, ne yapacağım? Duşumu alacağım. Çayımı kahvemi koyacağım, içeceğim. Ama biz savaş ortamındası öyle mi olacak yani? Gideceğim çayımı mı koyacağım, duşumu mu alacağım? Belki bir hafta yıkanmayacağım. Belki 15 gün su bulamayacağım yıkanacak. Sıcak suyum olmayacak, bir şeyim olmayacak. Ama ben ne yapayım? Sıcak suyum yoksa gidem derede yıkanabilirim. Yaparım yani. Ekmeğin arasına bir peynir koyup bir gün dolaşabilirim onunla. Kahve içmem gerekirse. Konfor alanı biraz terk ettiriyoruz insanları. Çamura sokuyoruz, oraya sokuyoruz, buraya sokuyoruz. Adam günün sonunda bir şey olmadığını görüyor yani. Ha, bir şey yokmuş diyor. İman gücü çok önemli. İnsanın bir ülkesini savunması çok önemli. Yürekten bir işi yapabilmesi ayrı bir güç veriyor insana. Ama teknolojiyi kullanmak, bilgiyi kullanmak, aklı kullanmak, bu da çok önemli. Sadece o tek başına yetmiyor. Eğitim, teçhizat, mühimmat, her şeyin olması gerekiyor ki sen karşı tarafa bir şey yapabilesin. Türkiye'ye bakarsan şöyle bir şey var ya, silahlanmayalım falan filan. Yok abi, öyle bir dünya yok yani. Silahlanacaksın. Ama nasıl silahlanacaksın? Düzgün ve bilgiyle silahlanacaksın. Yani silahlar sadece kötü insanlarda olursa iyi insanlar ne yapacak o zaman? Ben ne yapacağım yani? Bende silah yok, kötü adamda silah var. Ben yeniyim abi. Ne yapacağım yani? Taş mı atayım? Silahlanacaksın ama bilgiyle silahlanacaksın. Düzgün bir şekilde silahlanacaksın. Mesela şimdi biliyor musunuz Avrupa'daki silah ruhsatı en az hangi ülkede var? Türkiye'de. Ben senelerce silah taşıyorum. Şimdi de yanımda silah var. Bir kere düğünde çıkartıp ateş etmedim. Bir yerde sağda solda kimseye sıkmadım. Ama lazım olduğu zaman yanımda olması için burada duruyor. Çünkü ben iyi bir insanım. Sadece kötü insanlarda silah varsa o zaman kötüler kazanır. Bunu hiç unutmamak lazım. Ama doğru ve bilinçli bir şekilde silahlanmadan bahsediyorum. Yani burada düğünde atanlardan bahsetmiyorum. İşte şimdi bir milli maçımız var. Benim de evimde 2 tane, 3 tane tabancam var. Milli maçta birer şarjör boşaltayım. Boşaltmam. İşte böyle adamları, silah bilincini eğiterek insanları bunu verip silahlandırmak lazım. Şimdi kadınlarımızı askere göndermiyoruz ama geliyorlar buraya, mesela benim buraya. Bakıyorum aslan gibi, canavar gibi kadınlarımız var ya. Kadınlarımızın da bu işe el atması lazım. Nene hatunlar nereye? Bizim kadınlarımız da bize yardımcı olması lazım. Polonya ordusu sivillere askeri eğitim vermeye başlamış. Almanlar şimdi askerliği zorunlu hale getiriyorlar. Kadınların da askeri alacaklar. Eğitimli bir şekilde, düzgün bir şekilde silahlanıp insanlarımızı bilinçlendirmemiz lazım. Bulunduğumuz coğrafyada başımıza her an bir şey gelebilir. Çok güçlü bir ordumuz var. Halkımızın da buna hazır olması lazım. Ordumuzu destekleyecek halkımız da bu reflekslere hazır olması lazım. Ben öyle düşünüyorum şahsen yani. Günümüz dizi ve filmlerindeki çatışma sahnelerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konu çok hassas bir konu. Ben de bir danışmanlık yaptım, tamam mı? Ya bu danışmanlık yapmadan önce de ben de şöyle şey diyorum. Ulan nasıl yapıyorsunuz? Danışmanınız yok mu lan sizin falan filan diye atıp tutuyordum. Bazı şeyler yaşarak öğreniyor ya. Dışarıda yapılan filmlerde ne yapıyor? Adam oyuncuları alıyor. 3 ay eğitiyor. 4 ay eğitiyor. Böyle bir para ve buna ayıracak zamanları var adamların. Ve buna para ayırıyorlar. Oyunculara para veriyorlar. Eğitmenlerine para veriyorlar. Bizde şöyle bir şey var. Eğitmene para vermeyelim. Oyuncuya zaten bakacak, hani 3 ay oyuncu bağlayacak, onun parasını verecek bir yapım şirketi falan bulmak lazım. Öyle bir şirketin de olabileceğini sen Türkiye'de sanmıyorum. Buraya getirdik mesela adamları. Benim burada ben 15-20 günlük bir eğitim verdim onlara. İşte silah nasıl tutulur, nasıl yürünür, ne yapılır, kadını nasıl hareket edebilir, tim düzeni nasıl olur falan filan. Böyle bir 15-20 günlük bir eğitim verdim burada. Ama şöyle bir şey var, işin çekim tarafına geçtim. Özellikle dizi olayında. Belki sinemada bulunmadım, sinema biraz daha iyi olabilir. Yapan çok iyi insanlar da var aramda. Ben şimdi mesela sahne durdurdum. 1 saat falan. Yani bana uymayan, yani gerçekle yansıtmayan bir sahne var yani. Silah çekmiş bizim asker. Öbür taraf diyor ki
erkek sen silahı bırak Türk askeri falan diyor. Bizimki silahı bırakıyor, kavgaya başlıyor. Şimdi hiçbir asker bunu yapmaz. Ben niye bırakayım silahımı yani? Silahı bırakırsan diyorum ki bir, görevi tehlikeye atıyorsun. Bak her şeyden önce görevi tehlikeye atıyorsun. Ölebilirsin çünkü. Nereden biliyorsun adamından dövebileceğim garantisi var mı? Yani benim şimdi seni dövmemin garantisi var mı ya? Adam belki uzay mekiği bir herif yani. Nereden bileyim garantisin var mı döveceğimin? Silahı bırakıyorsun. Bir kendi hayatını tehlikeye atıyorsun. Görevi tehlikeye atıyorsun. Timin hayatını tehlikeye atıyorsun. Her şey var. Hepsini bırak görevi tehlikeye atıyorsun. Hiçbir asker silahını bırakmaz. Ha adamı sağlam götürmem gerekiyorsa ayağından vururum alırım götürürüm yani. 1,5 saat sahneyi durduruyorsun 1 saat falan. Ya böyle yapılacak diyorsun bir şey diyemiyorsun. Çünkü senin oradaki şeyin danışman ya. Yönetmen karar veriyor. İşte diyorum ki şu sahneyi şöyle çekelim. Diyorlar ki belgesel çekmiyoruz. Bir de biz TRT'ye 2 tane belgesel çektik ya adımız belgeselci kaldı. Belgesel çekmiyoruz. Belgesel çekmiyoruz değil. Abi çalışma sahnesini belgesel gibi çekeceksin. Çekeceksin belgesel gibi çalışma sahnesi. Sen o üniformaya giriyorsan belgesel gibi çekeceksin. Onlara da bir şey diyemiyorum adamlara. 2,5 saat sürüyor dizi. Bir haftada ver. O adam şimdi nasıl yapsın onu sahneyi? Adamın da şeyi var yani. Şimdi orada mesela bizi destekliyor. Uçak geliyor, helikopter geliyor, şu geliyor. Adamın zamanı yok ki onu yapacak. Adam o sahneye 1 ay hazırlanıyor. O sahneyi tutturabilmek için. Gerçeğe yakın yapamayacak. Bizim oradaki 1 ay hazırladığı sahneyi biz 1 saatte çekmek zorundasın yani şimdi. Gerçekten bu işin çok zor olduğunu orada keşfettim. Kolay bir şey değil. Sallamasınlar yani danışmanlar. Öyle diyeyim ben de sallıyordum. Hocam SAT komandosu olarak kariyeriniz boyunca sizi en fazla etkileyen olay neydi? Bir arkadaşımızı kaybetmiştik. Şehit vermiştik. O zaman benim çok samimi arkadaşımdı. Eşine haber verme görevini bana verdiler. Hayatımda aldığım en zor görevdi. Rahmetli anıyorum. Ahmet Ziya Çaydaş'ı rahmetli. Ona haber verme görevini bana verdiler. Yani ben ona bunu söyleyebilmek gerçekten çok zordu yani. Hala aklıma geldikçe duygulanıyorum. O da devlet memuru olarak çalışıyordu Kuzey Deniz Saha Komutanı'nda. İşte işe gidiş saatini biliyorum. Kapıya gittim ve ben de eşime haber verdim. Tek olmayayım, o da yanımda olsun, gelsin. Bekledim kapıyı, saatini bekliyorum. Biliyorum evden çıkış saatini. Bekledim. Sonra cesaretimi topladım, kapıyı çaldım. Beni gördüğünde anladı zaten yani. Sabahın bir körü oradasın. Benim için en zor şey oydu yani. Beni en çok zorlayan, hani bu görev diyemezsiniz ama en zor an oydu. O da bir görev aslında. Mesela ellerinizi bağlasalar, sizi bir denizin ortasına bıraksalar, gideceğiniz mesafede 10 kilometre kara. Bunu nasıl başarırsınız? Bir kere şunu söyleyeyim, teslim olmam. En önemli şey bu. Başarmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Birinci kural bu. Teslim olmayacaksın. Pes etmeyeceksin. Belki 10 kilometre yüzden 5 kilometre sonra ölürüm ama 5 kilometre yüzerim yani. Anlatabildim mi? Ben sudan korkmuyorum. Suyun bana ne yapacağını biliyorum. Eğitimlerde suda, havada asla hata affetmez. Kara yine bir şeyleri absorbe edebilir. Ama su ve hava hataları affetmiyor. Hata yaparsan sonucu direkt ölüm. Karada gene işte kolun bacağın kırılıyor bir şey oluyor falan filan. Kurtarabilirsin. Ama su ve havada hata çok az tolere olabiliyor. Ama ben diyorum ya ne yapacağımı biliyorum. Suyun bana neler yapabileceğimi, nereden fiziksel olarak biteceğimi, ne zaman bu döngüden kurtulabileceğimi bildiğim için eminim oradan kurtulabilirim yani. Asla çabuk teslim olmam diyorum. Çünkü ben ne yapacağımı, bana ne olacağını biliyorum. Peki en kısa bitirdiğiniz görev kaç saniye veya dakika sürdü? 2 dakika 15 saniye. O Lakeyes operasyonunda da şöyle oldu. Biz güne bir birliğe gittik. İşte biz karacılar içtima diyorlar. Denizciler tavır deriz. Yani her sabah toplanıyoruz işte orada program anlatıyor, dertlerini anlatıyor. Kimin bir şeyi varsa onu anlatıyor. İşte yine bir sabah tavura geçtik biz. Tavurda dediler bir operasyon var. Gönüllü olmak isteyen var mı dediler. Olur ya bir grubumuz vardı bizim. El kaldırdık işte bizi aldılar. Görevin ne olduğunu söylemiyorlar bize. Biz de ne yaptık? Deniz malzemesi aldık. Hava harekatı malzemesi aldık. Kara harekatı malzemesi aldık. Her şeyi yığdık. 2 tane görev aracına yükledik. Dediler sabah Marmaris'te olsun. Çıktık yapıştırdık. Marmaris'e gittik sabah işte. Marmaris'te biz yer verdiler bize. Yerleştik. Hala bir şey belli değil. Sonra tim komutanımızı çağırdılar. Briefing'e görevi anlatacaklar. İşte görevi söylüyorlar işte burada Lakeyes operasyonu bir gemi olduğunu, işte bu gemide uyuşturucu taşındığını, buna operasyon yapacaksınız falan diyor ve personeline bile söyleme diyorlar. Bizim komutan da diyor ki ben diyor personelime nasıl söylemiyor? Söylemek zorunda. Diyor ki geldi bize söyledi. İşte orada bir hazırlık safhamız oldu. Polisler sonra şeyi getirdiler. Bir tane kaptan getirdiler. Geminin mavi resimlerinden bize anlattı. Geminin nasıl olacağını, nasıl olur o tür ticari gemilerin. Geminin resmi falan var zaten. Bizim için iç yapısı da önemli. Girdiğim zaman bir koridor görüyorum. Koridor boyunca da sağlı sollu kameralar olacak. Neyse biz
Operasyonu oldu. Gemi Süveyş kanalından çıktı ama kanaldan çıkmış gemiyi bulamıyoruz. Sonra biz 2 gemiydik, ayrıldık. Bir timimiz başka bir gemide, bir timimiz başka gemide. Biz gemiyi arıyoruz. Artık Mısır karasularına girdik. Gemiyi komple kararttık. Bütün ışıkları söndürdük savaş gemisinin. Dolaşıyoruz. Sonra biraz zaman geçti. Dediler ki biraz dinleyelim falan. Biz işte üstümüz başımızda full teçhizatta biraz böyle yatağa uzanır gibi yaptık. Tam o sırada anons geldi. Personelin dikkatine, bu bir talim değildir, personel savaş yerlerine falan diye. Herkes kalktı. Biz zaten yerimiz belli. Botun oraya gittik. Gösterdiler, ileride şu bu dediler gemi. Buna çıkacaksınız. Gittik, gemiye çıktık. Ben kapıyı açtığımda düz bir koridor görmem lazım, tamam mı? Ben kapıyı bir açtım. Bırak koridoru görmeyi. 1,5 metrelik bir koridor. 1, 2, 3, bir de aşağı inen 3 tane kapı, bir tane de iskele gördüm. Tek başımayım. İlk önce bir kapıyı açtım, kontrol ettim. Sonra diğer kapıyı açtım, kontrol ettim. Bir kapıyı açamadım. Orası da sonradan öğrendik, kumanyalıkmış. Kilitleniyor orası. Geminin yemeklerinin olduğu yer. Sonra bir iskeleden aşağı indim işte. Orada birisi böyle titriyor, şoka girmiş. Bu arada temasa girenler bağırıyor dur falan filan diye. Tabii ben bunları böyle uzun uzun anlatıyorum da bu dediğim gibi 2 dakikalık bir şey bu aslında. Stresten böyle titriyor falan. Tuttum onu, ben böyle çık yat falan diyorum. Adamda tepki yok. Şoka girmiş. Tuttum saçından yere attım. Sonra bir tane daha çıktı adam. O da yere yattı. Sonra tam karşımdan bir kapı açıldı. Ben hemen silahı doğrulttum. Dur yat falan filan dedim. Sen kimsin falan dedi. Kapıyı kapattı. Ben de hafif sola çektim, bastım. Sonra arkadaş uçarak çıktı kapıdan. 16 ton esrar, eroin, kokain, 50'şer kilo paketler halinde ve uzun bir sürede hala öyle olabilir. Uzun bir sürede denizde bir operasyon ele geçen en yüklü miktardı bu. Bir dünya rekoru yapmıştık yani. İşte orada Amerikan bir DIA ajanı vardı gemide. Keşke bizim SEAL'lar olsaydı falan gibi bir laf kullanmış. Sonra biz gemiyi 2 dakika 15 saniyede gemiyi alınca şoka girmiş. Biz o sahneleri görüyoruz, sonra anlatıyorlar. Bu olay da böyle yani. Bunlar böyle şeyler tüyolar vereyim. Ondan sonra bazı şeyler vardı, o da bende kalsın. Çoğu şey aslında kardak kriziyle falan tanındı. Daha önce de işte böyle küçük şeyler falan oluyor da kardak krizi bizim tanınmamızdaki önemli etkilerden bir tanesi. Orada da işte Yunanlılar bizim adaya çıkıyorlar. Sahil güvenlik botunu kullanarak, o arada sahil güvenlik botları, onların bizim botlar dolaşıyor bölgede. Sahil güvenlik perdelemesini kullanarak, ondan ayrılarak botla adaya çıkıp, hatta işte biz çıktıktan sonra botları saklanacak çok bir yer yok. Botlar saklanıyor zar zor. Sonra bir helikopter geliyor. Hani bunlar bir uyanıyorlar gibi oluyorlar. Helikopter adada arıyor falan böyle. Işık yakıyor. Sonra sabah olduğu zaman Yunan askerleri bizi görüyorlar adada. Bizimki gördükten sonra bayraklarını topluyorlar ve uzuyorlar. Aslında tabii ben böyle kısaca anlatıyorum. Sonuçları çok bol. Genelkurmay başkanları falan istifa etti biliyorsunuz o tarafta. Oradan sonra SAT'ın önemi daha çok anlaşıldı diyeyim. Kaç askerimiz adaya ayak bastı o zaman? 12 kişi falan. Öyle. 12 kişi. 12 kişi. Ya diyorum ya, bizim işler çok kalabalıklarla yapılıp ve çok uzun süren işler değil yani. Ama onlar varken oraya çıkabilmek önemliydi. Hem de görünmeden çıkabilmek önemliydi. Bayraktan ama bir tanesi kaldı hala bizim birlikte mesela. Bayrak kaptırmak da önemli bir şey biliyorsun. Allah kimsenin başına vermesin diye. Bu olaydan sonra Genelkurmay falan istifa etti. Bayağı bir olaylar oldu yani. O taraf karıştırdı. Mesleğinizin en gurur verici anı hangisiydi? Bir görevi başararak gelmek çok mutlu ediyor insanı. İşte orada bir sürü olay yaşıyorsun, üşüyorsun, yoruluyorsun, o oluyor, bu oluyor. Ama ondan sonra o bittiğin zaman o verdiği iç huzur ve mutluluk hiçbir şeye değişilmiyor yani. Hep söylüyorum, belki bu biraz şey olacak ama hep gurur duydum ya. Ben yaptığım işle hep gurur duydum yani. Hep gurur duydum. Hiç keşke yapmasaydım, keşke olmasaydı falan dediğim bir an olmadı yani. Tabii ki zorlanıyor, insan psikolojik olarak da yıprandığı zamanlar da oluyor. Ama geriye şöyle dönüp baktığım zaman iyi ki kursa gitmişim, iyi ki o kursu bitirmişim, iyi ki böyle bir birliğin bir parçası olmuşum diyorum. Emekli olduğumda da hayatımdaki en zor karardan bir tanesi emekli olmaktı yani. O kararı vermek benim için hiç kolay olmadı. Allah'ın bizzat yardımını hissettiğiniz bir an oldu mu? Ateist bir arkadaşımız vardı. Ateist olduğunu iddia ediyordu. İşte bir göreve gideceğiz. Allah'ın izniyle sabah. Abi dedim, Allah'a inanmadım, ne oldu dedim. Ya falan dedi. Ya tamam. Allah her zaman herkesin ihtiyacı oluyor. Yani öyle cevap vereyim sana bu soruyu. Tamam. Her zaman ihtiyacın oluyor. Olmadığı bir zaman yok yani. İnanmayanlar bile ihtiyacı oluyor, öyle diyeyim. Gençlere SAT komandosu olmaları konusunda ne tavsiye edersiniz? Gençlere ne tavsiye ederim? Gençlere şöyle bir tavsiyem var. YouTube'dan 1,5-2 dakikalık videoları izleyip SAT komandosu olmaya karar vermeyin. Tamam mı? O 2,5 dakika gözlediğiniz veya işte 5 dakika izlediğiniz şey 2 saat falan sürüyor. Onu bir göze alın, tamam mı? Öyle diyeyim onlara. Ya bence çok yapılması çok kutsal ve güzel bir görev. Çalışmaları gerekiyor. İlk önce fiziksel olarak hazırlaması gerekiyor. Kursa geleceklerini fiziksel olarak hazır gelmeleri gerekiyor. Yüzsünler, koşsunlar, şınav çeksinler, mekik çeksinler.
ve kafayı olarak hazır gelsinler. Gerçekten sat olmayı istesinler. O zaman başarılı olabilirler yani. Yoksa işte YouTube'dan 2 tane video izleyip gelmek, üzerine giydiği kıyafetleri beğenip gelmek, bunların sonuç hüsran oluyor. Hemen dönüyorlar zaten yani. Son olarak hayalhanem hakkında düşünceleriniz nelerdir? Benle irtibata geçti, baktım. Eski askerlerle röportajlarınızı gördüm. Özel kuvvetlerle falan yapmışsınız, işte polis özel harekatla yapmışsınız. Bu benim ilgimi çekti aslında. İnsanların biraz daha askerleri anlaması, bilmesi ne yardımcı olduğunuzu düşünüyorum. Gördükten sonra sizde ben yapmaya karar verdim. Aslında genelde yapmıyorum. Çok istiyorlar. Yapmıyorum. Çünkü ya ben çok böyle düz bir adamım. Doğruları söylemeyi seviyorum. Belki hani çok doğruları söyleyince karşı taraf çok mutlu olmayacağını düşündüğüm için yapmıyorum belki de. Ben sizin bu konuda samimi olduğunuzu düşündüğüm için sizle yapmaya karar verdim. Ben böyle samimi ve güzel bir şey yaptığınıza inanıyorum. Geldiniz, beraber olduk, tanıştık. Çay, çorba, muhabbet, sohbet. Gelebilirsiniz. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğinde gidecek. Aldığın tatlarda gidecek. Heyecanında gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi, bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm.